Mae'r rheoliadau rheoli sylweddau peryglus i iechyd, neu COSHH, yn ymwneud â'r broses o asesu risgiau o ddefnyddio sylweddau peryglus yn y gweithle. Os ydych chi'n bwriadu gweithio mewn amgylchedd lle mae sylweddau peryglus yn cael ei defnyddio, yna manteisiwch ar gwrs hyfforddi COSHH lefel 2 am ddim Cyngor Caerdydd. Byddwch yn dysgu sut i adnabod sylweddau peryglus yn eich gweithle, pa gyfarpar diogelu personol sydd ei angen ar gyfer gwahanol sectorau gwaith, gwerthuso'r risgiau iechyd, deall y gofyniad cyfreithiol o weithio gyda'r sylweddau hynau storio, ac yn gallu rhoi'r mesurau rheoli cywir ar waith. Peidiwch â cholli'r cyfle. Cadwch eich lle am ddim heddiw trwy ffonio dim 2920 871 dim71 neu e-bostiwch ymholiadaddysgoedolion@caerdydd.gov.uk. Mae rhagor o wybodaeth ar gael ar ein gwefan www.dysgu i oedolion caerdydd.co.uk.